Hello viewers, sob ke Jisu morom salam pongja di ase. Aka kuri ase sob manu bhal thakibo. Aji June date 25 te etu baby toh Kohima te bahar te enaka berai kena dikhise koi. Etu pra tai laga ama baba ke etu baby toh joldi jana manu khan pra toh pahunchai dile bhal ase koi kena etu janai di ase. Kile mane ekdam bacha ase, tai toh 2 to 3 years bacha enaka ase. Toh etu video dikha manu khan pra toh joldi ama baba khan ke report kuribi koi kena etu bi ekta janai di ase. Second point te ami kobole mon ja toh, kali ULB election vote cast kuribo laga din dangor ekta ase. Toh candidate maiki mota kiman jon ase, apni khan bi kali laga din karne prarthana kuribi. Apni karne public khan aro apni laga supporter khan ekdam life di kena kali tai khan laga precious vote toh apni karne dibole ase. Toh etu nishina kali laga din karne prarthana kuri dibole request kuri ase. Aro public khan aro supporter khan bi kiman jon ase, mon te bhabana bia nathaki kena aro jhagara jhamala eku nathaki kena apni laga vote toh mon sita pra apni kun ke dibole ase, etu apni laga right leader ke apni vote cast kuri dibole etu bi janai di ase. Kile mane kali Nagaland sob district te etu nishina thakibo. Khali ENPO area te etu election toh absent kuri ase. Toh ami sob ke wish kuri ase, public khan bi hushar kuri kena aro jhagara nakuri kena kali laga din toh shanti pra par kuribi koi kena etu bi janai di ase. Last te ekjon candidate Dimapur ward number 17 te etu nishina alag dhorom te jai kena tai manu ki blessing manga ama khan photo ekta dikhi pai ase. Etu toh kiman bi hosa na misa ase ama khan kobo napare. Hosa bi enaka kuri kena thakise koile toh ami sir ki kobole mon ja toh etu nishina kuri kena thakise koile toh etu Isor khushi napabo. Kile mane ama khan Nagaland toh 99% toh Christian he ase. Aro sob manu Baptist loise na. Ama khan idol worship kura manu Nagaland te kote bi napabo. Aro kote bi nai etia tak toh. Hoile bi etu nishina alag ki idol worship kura nishina ama khan kuri kena jaise koile toh Isor khushi napabo toh. Etu karne ama khan aha din te kun kun hoile bi apni Christian manu ase koile toh, apni believer ekta hoise koile toh enaka kuri dibole mon nai koi kena ami etu bi janai di ase. Last te ami sob manu ke thank you koi ase aro God bless all.